video clip viral goijjé. Te hás gorí bout báiyainde bicí mamelagan saiyóre bicí taajjub ói giyói. Ar hás gorí mor hotá hoómodde mottú eruwaite sokór faní aiyé né, ar uwaite bicí kúci yó lage. Sokór faní aiyé, kúci yó lage. Aijja añárar Arkanor mazé, añárar Arkanor zobinor mazé, yar age edún militeri guzori giyói de, RDF buli hoór, RSO buli hoór. Híine de asé, e koumore, Rohingya koumore engorí ar dahái no fare. Aijja zodi hítara engorí zodi daháito, endilla gorí daháito, endilla training ógara loi ar zodi koumor muúntu pec goittó, honó halotor mazé koume tarare fit no dito. Honó halotor mazé koume support no gorí ar no táito, beci dhoóñr develop ói zaito. Fura Arkan state or mazé Mog bagi hoóde híin ki? Rohingyar hátiyar dóijje de dhai hoóde íba ekkeda decór hátiyar dóijje de hédun militeri foida ói zaito. Kintu tará feçolla buli no fare bazi ól. Feçolla buli no fare. Toi tarátti zetó mazé lalsí dóri giyé goi, toi tará zendilla gorá foré héndilla goijjé diriya. Toi macállah, Allar hukum híyanor mazé Allaye razi no accíl, nizor koumó razi no accíl, hétolla tará fana ói giyé goi de, tará nustó nabut ói giyé de. Tará zodi endilla gorí ettefak ettehador sáte uggúa training or video clip, honó ekkeda tarár proof nai, sabut nai, bana hátiyar dóijje hén hoó, en goijjé, on goijjé hén hoó. Tará zodi endilla ekkeda proof zodi koumor muúntu pec gorí faitto, koume de asé taráre bokot mazé uzai loito, ziín de asé RSO ókkol aiccé bóle, nizor koume dóri diyé bóle, híin no goittó. Agottú lóti endilla gorí ar tarár dahá foittó koumor muúntu, ibá añárar militeri, ibá Rohingyar militeri, ibá de asé Mog bagi giya zalem ókkol loi, Mog ókkol loi, Borma sorhar ókkol loi, añárar hókolla, añárar right olla self defense goríbo de ibá uggúa héndilla militeri añárar Rohingyar bútottu toiyar óiye de, hén hoiyar zodi dahái faitto buli, koume honó halotor mazé, añára honó halotor mazé, añára aitam buli hoóde de, añára tarare support gorí zaitam. Fit no ditam honó halotor mazé. Te aijja fit kiyólla diya foijjé, onora bekkúne hoi farar. Te aijja Arkanor zobinor mazé, endilla Arkanor zobinor mazé, endilla uggúa militeri group, endilla uggúa mujahidin Allar ttu toiyar gorí diyé, sailé sokór faní zore. Edda hottí sailé sokór faní zore, adda hottí sailé bicí kúci lage. Kiyólla, añárar thaimor mazé aiyáre de asé Allah, Allah de asé, uggúa mujahid group Arkanor zobinor mazé toiyar gorí félaiye, hondilla gorí training de de onora bekkúne dekór. Aijja ziín super power dec ókkol asé, Afganistan ó super power or dóra foribó, super power or bútore gola foribó. Kiyólla? Hítara na ekkeda helicopter asé, na ekkeda therong gari accíl, na de asé tarattú uggúa missile accíl, na tarattú ki accíl. Aijja sendal sára zuta no findí no findíyare uggúa de asé, ki, kuruta gaa di diyare, Allahu Akbar hoi hoiyare tará yó cóhid óiye, tará decóre yó tará wapes kobza goijjé, azad gorí faijjé. Ettótto super power decór militeri, hé, Afganistanor mazé hondilla gorí maijjé dé, e Amerika zalem hókumot ine, houwan dece maijjé dé, hondilla gorí maijjé dé, Racia foijjonto mari saiye, endilla ekkán super power. Fura duniyar mazé nuclear power plant or mazé Racia number one. Hendilla Racia foijjonto Afganistanore mari saiye. Allaye hoódde ki, no faribi tui zendilla super power óibi ógoi. Tui mor mujahid, in mor militeri, tui in loiyaré honó halotor mazé tor nuclear estemal goillé dó tui in loiyaré hórai no faribi. Tará molla ói giyé goi, mui tarálla ói giyóm goi. Zettór mazé Afganor mujahidin in tarálla ói giyé goi, Allah zettór tarálla ói giyé goi, kafer ókkol dá cúru. Átiyar eri zar goi, therong gari eri zar goi, helicopter eri zar goi, jet plane eri zar goi, añára bekkúne dekkí, hondilla átiyar ókkol eri eri aré jan, jan baco buli hoiyaré dá goi de. Héndilla hodún mujahid. Yá yó Arkanor zobinor mazé añárar generation or time or mazé aiyaré Allar te héndilla mujahid uggúa toiyar goijjé fán lager, lager ki dahá zar fán lager, saf saf gorí dahá zar fán lager. Te añára en time ot zodi, añára zodi fathafati gorí aré, bái bái hoó fán, tuáñrare Bormar sorkare aiyaré monti maribó, Mog bagi aiyaré dhákotti maribó, RSO hoóde ín aiyaré fisótti maribó, tuáñralloi bone fán goríbo, tuáñralloi mile fán goríbo, baade tuáñrare mari diyaré zaibó goi. Hotá yián sóiyi, right? E tinnúa ducmon, e tinnúa dhái, inor bútotti de asé Allaye hondilla uggúa strongly military group uggúa Allar te toiyar gorí diye, mujahid group uggúa Allar te toiyar gorí diye, añárattú iín saiyaré bazi ól, ibrot hásil gorón sa, ibrot hásil gorón sa. Iín honó decór mazé endilla gorí training diyé dé. Ekkán uggúa hotá, sádharon Bangladec, sádharon de asé Thailand, Cambodia, Philippines, Vietnam, Borma, iínor mazé foijjonto endilla gorí uggúa hotornak training diyar video niyalai dé. héndilla nái. Onora mari só Google or mazé. Macállah, itará training in hoçé faiyé hoódani. Iín Allar te taralla hontí milaiye Allah zane yián. Tará training in dekíle hoilla gila báñgi zagói, bicí kúci lage. Endilla military, endilla mujahid inore zodi añára zodi fiddi dóite gele, Allar dóratte hono halotor mazé añára basi no faijjum, añára wotonottú zai no faijjum, añárar hók no faiyum, añárar right no faiyum. In bái bái hófan, e video clip, training or video clip yián dekíyare, in mobbagi zurai no dibo. Zene Bormar hókumotor dó zurai no dibo. In hótornak training. Endilla training, itará training or video yar age zodi niyalaito, aró ekka bicí behétor óito, óito fare tarar Allaye kobul no gore. Age niyalaibolla buli, tarare ehón niyalaibolla Allah kobul goijje, tolla ehón niyalai diye, momikka aró ait fare. Yián Allahu alam, tará zane, kiyólla hók jamator hotá baáre niyalaile montor, ere kessú munafek haiwan zin asé, gine de asé, tana tani gorí leder feder goribo. Itarar bútore aró bout dhila táibo, añára sóke no dekír diri, héçe zaile hoi faijjum filor mazé lamile. Manúic uggúa moól kélai, fua uggúa moól kélai fare ne no fare, filot lamile hoi fare de. Filot no lamibar age hoi no fare honodin. Zene, etolla Allaye de asé, tarare uggúa, tara uggúa ziba training or video niyalai diye, iba top 10 or bútore goille. Azzonottú dahá diya no foribo, azzonottú fua no foribo. Iba héndilla hótornak training or video iba. To baki de asé dua goijjum incállah. Añárar ziba hók jamaat mujahid asé, inore de asé Allaye cótti tagot ya zendilla barai diye, hé tinara aró double barai dibolla buli añára bekkúne dua goijjum. Ar zin oinno oinno átiyar dóijje dhai ókkol asé gura gura, inolla dua goijjum, Allaye tarare hefazot gorouk hoó de, tara zodi nizor koumolla ham goródde óite gele. Ar tarare, tarar dilore hedayot diyare, tarare Allaye rahamotor nozore saiyare, hók jamator héndilla ham gorí faribálla buli mili no failleyo, ettefak ettehadot no aileyó, zendilla añárar báiyainde mujahid ókkole ham gorér ar saiye, héndilla uitaraiyo gorí faribálla buli Allaye tarareyó strong gorí douk, dua gorá foribo, hóraf óileyo gom óileyo, hedayot hodin Allar átot, añára kessú gorí no faijjum, añára indi gail dileyo, tarare uikká hoileyo, ikká hoileyo kessú no óibo, ar hedayot Allar átot, Allah zodi kobul goródde óite gele.